Bir ivmeyle dönmeye başlayan bir silüet, sessizlikte yükselen ney sesiyle uyum içinde kıvrılan bir beden. Gökyüzüne çevrilmiş bir bakış, yeryüzünü selamlayan bir eda. Bu bir ritüel değil, bir arayış. Adı sema. Ahenkle dönen ise semazen. Peki hiç düşündünüz mü? Dakikalarca dönen bu insanlar neden baş dönmesi yaşamaz? Çünkü semazenin dönüşü bir eğitim, bir alışkanlık, hatta bir nörolojik uyum sürecidir. Vestibüler sistem dediğimiz beyindeki denge merkezi zamanla bu ritmik harekete alışır. Semazen başını sabit tutmaz, vücutla uyumlu, ritmik bir şekilde yön değiştirir. Bu da iç kulaktaki sıvının ani hareketini önler, denge korunur. Yani semazen hem ruhunu hem bedenini bu yolculuğa hazırlar. Döner ama başı dönmez çünkü merkezinde aşk vardır. Sema'nın kökeni 13. yüzyılda Mevlana Celaleddin Rumi'ye uzanır. Rivayete göre Mevlana, Konya sokaklarında bir kuyumcunun örs vuruşlarını işitirken ritimle vecde gelir. Gözlerini kapatır ve dönmeye başlar. O an evrenin döngüsünü, kalbin dönüşünü ve insanın ilahi aşka yolculuğunu hisseder. Sema evrenin döngüsünü taklit eder. Mevlana'ya göre her şey döner. Mevsimler, gezegenler, kan, kalp. Dönmeyen tek şey ölümdür. Meşhur sözlerinden biri şöyledir: Ey aşk, senin yüzünden gökyüzü döne durur, denizler coşar, dağlar yürür. Semazenin kıyafetleri bile bu anlamı taşır. Beyaz tennure kefeni, siyah hırka nefsin örtüsünü, başındaki sikke ise mezar taşını simgeler. Kolları açık, sağ eli göğe, sol eli yere bakar. Bu duruşun anlamı haktan alırım, hakka veririm. Ben yokum, sadece aracıyım. Mevlana der ki, ne olursan ol yine gel. Bu dergah umutsuzluk dergahı değildir. Mevlana'nın düşüncesi çoğu zaman tasavvufla özdeşleştirilir. Ancak onun anlayışı klasik Sufi çizgisinden bazı yönleriyle ayrılır. Sufiler genellikle inzivayı, dünyadan uzaklaşmayı ve sıkı bir disiplinle nefsi terbiye etmeyi savunurken Mevlana insanı olduğu gibi kabul eder, hatalarıyla birlikte sever. Onun yolunda aşk nefrete, kucaklamak dışlamaya, hoşgörü ise yargılamaya daima galip gelir. Sema dışarıdan bir gösteri gibi görünse de içinde tam bir fizyolojik uyum vardır. Vestibüler sistem zamanla bu harekete adapte olur. Başın ritmik hareketi ve düzenli nefes alış semazenin dengesini sağlar. Denge sadece fizikte değil, ruhta da korunur. Bu yüzden sema sadece dönmek değil, içsel bir denge kurmaktır. Mevlana'nın felsefesinde ney sadece bir müzik aleti değil, ayrılığın, arayışın ve aşkın sembolüdür. Neyin kamışlıktan koparılıp içinin dağlanması, insanın özünden ayrılışını temsil eder. Mevlana'nın en bilinen eseri Mesnevi'nin ilk beyti bu nedenle "Dinle neyden nasıl şikayet etmekte" diye başlar. Neyin sesi kalbin derinliklerine hitap eder. Semazenin dönüşüyle birleştiğinde ortaya çıkan o ruhsal atmosfer işte bu yüzden bu kadar etkileyicidir. Ney'in tarihi çok daha eskilere, Mezopotamya uygarlıklarına kadar uzansa da ney Mevlana ile anlam bulmuştur. Onunla birlikte sadece bir müzik aleti olmaktan çıkmış, insanın içsel yolculuğunun sesi haline gelmiştir. İlk sema uygulamaları Mevlana'nın yaşadığı Konya'da başladı. Yüzyıllar içinde İstanbul'a, Balkanlara, Şam'a, Kahire'ye kadar yayılmıştır. Osmanlı döneminde devletin en saygı duyduğu kültürel formlardan biri haline gelmiştir. Sultan 3. Selim Mevlana'ya büyük hayranlık duymuş, onun sözlerini benimsemiştir. Bir gün Mevlana yolda yürürken bir adam ona taş atar. Mevlana hiç sinirlenmez, dönüp tebessüm eder. Öğrencileri dayanamaz, "Neden karşılık vermediniz?" derler. Mevlana şöyle yanıt verir: "O bildiğini yaptı, ben de bildiğimi. O taş attı, ben gönül sundum." Mevlana'nın sevgisi bu kadar sınırsız, sabrı bu kadar derindir.
Mevlana aşkı yalnızca romantik anlamda değil, ilahi bir bağ olarak da gördü. Bu anlayışın en kapsamlı ifadesi onun başyapıtı olan Mesnevi'de yer alır. Tam adıyla Mesnevi Manevi yaklaşık 26.000 beyitten oluşur ve 6 cilt halindedir. Mevlana Mesnevi'yi Farsça olarak yazmış, derin bir ilim, ahlak ve maneviyat yolculuğu sunmuştur. İçinde yüzlerce hikaye, mecaz ve öğüt yer alır. Eserin ilk beyti şöyledir: "Dinle neyden nasıl şikayet etmekte, ayrılıkları nasıl anlatmakta, der ki aşksız geçen bir ömür eksik yaşamaktır." Onun sözleri sadece şiir değil, yol haritasıdır. Ya olduğun gibi görün, ya göründüğün gibi ol. Bu öğüt bugün hala yönünü arayan milyonlarca insana ışık tutmaktadır. 1950'lerden sonra sema kültürel miras olarak yeniden sahneye çıktı. Bugün Konya'daki Şebbi Arus törenleri her yıl binlerce insanı bir araya getiriyor. 2008'de UNESCO semayı insanlığın somut olmayan kültürel mirası ilan etti. Bugün Avrupa'dan Amerika'ya, Asya'dan Afrika'ya kadar semaya ilgi duyan binlerce kişi var. Sema evrensel bir dile dönüştü. Sessizlikle konuşan bir dua. Semazen olmak sadece fiziksel değil, zihinsel ve duygusal bir hazırlık gerektirir. Sema eğitimi disiplin, sabır ve derin bir içsel niyetle şekillenir. Semazen için sema bir ibadet, bir yaşam biçimidir. O dönerken sadece bedeni değil, kalbi de arınır. Mevlana der ki, biz birleştirmeye geldik, ayırmaya değil. Sevgiyle geldik, kinle değil. Semada işte bu felsefenin vücut bulmuş halidir. Her dönüş nefretten arınmanın, benliği bırakmanın, hakka yaklaşmanın ifadesidir. Ey gönül, döneceksen aşkla dön. Başını değil kalbini döndür. Çünkü Mevlana'nın dediği gibi aşk her şeydedir, eksiklik bizdedir. Bugün Mevlana sadece bir düşünür değil, sevgi, hoşgörü ve insanlık değerlerinin evrensel bir temsilcisidir. Sözleri dünyanın dört bir yanında, kitaplarda, duvarlarda, kalplerde yaşamaya devam ediyor. Batı'da onun şiirleri en çok çevrilen ve okunan mistik metinler arasında yer alıyor. Mevlana'nın felsefesi çağları aşan evrensel diliyle hala insan ruhuna dokunmayı sürdürüyor. Mevlana Celaleddin Rumi 1207 yılında bugünkü Afganistan'ın Belh şehrinde doğdu. Ailesiyle birlikte Anadolu'ya göç etti ve Konya'ya yerleşti. Eğitimli bir bilgin olarak tanındıktan sonra içsel dönüşümünü yaşadı ve klasik anlamda bir din aliminden çok daha fazlasına dönüştü. Hayatı boyunca sevgi, sabır ve anlayışın gücünü vurgulayan eserler bıraktı. 1273'te Konya'da vefat etti. Vefat günü onun için bir ayrılık değil, sevgiliyle kavuşma günüydü. Şebbi Arus. Mevlana'nın vefatından sonra Konya'da inşa edilen türbesi bugün Mevlana Müzesi olarak bilinir. Türbenin üzerindeki yeşil kubbe halk arasında Kubbe-i Hadra yani yeşil kubbe olarak anılır. Burası sadece bir mezar değil, her yıl milyonlarca insanın huzur, ilham ve manevi arayış için ziyaret ettiği kutsal bir mekandır. Türbede Mevlana'nın yanı sıra babası Bahattin Veled ve oğlu Sultan Veled'in mezarları da bulunur. Sessizlik, ney sesi ve dua arasında bu mekan Mevlana'nın felsefesinin canlı bir yansıması olarak yaşamaya devam eder.